tervist , mina olen Taavi Pertmann ja see on Raharaadio , kus räägime rahast , investeerimisest ja kõigest , mis sellega seotud . täna räägime ühest sellisest üsna levinud säästunipist või sellisest mõtteviisist , mida , mida tuuakse välja . et , et kui sa lähed poodi , siis ja tekib tahtmine midagi osta , siis küsi endalt , et kas sul on seda asja vaja või sa lihtsalt tahad seda . ehk kas see on vajadus või soov . ja mõte on siis see , et soove ei ole vaja tingimata osta , et pigem lähtu sellest , mida sul on vaja ja osta ainult seda . ma ise olen nagu selle , selle lähenemise suhtes üsna selline kriitiline . võib-olla see viga tuleneb lihtsalt minu mõtteviisist , et paljude jaoks see võib täitsa sobida . aga minu jaoks on nagu küsimus selles , et kui sa küsid , mida on vaja , siis tegelikult vaja on väga , väga vähe ehk vaja on vett , vaja on midagi süüa ja vaja on väga sellist elementaarset mingit kehakatet . see ei pea isegi riietus olema , võib-olla mingi vaip tõmbad ümber endale . ja siis võib-olla mingit sellist peavarju ulualust , et mis kaitseb ilmastikutingimuste vastu sind . et siis suvel päikese piste kätte ära ei sureks ja , ja talvel külma kätte ei jääks otseselt siis sisuliselt rohkem nagu midagi vaja ei ole . noh , kaudselt vaadates võiks öelda , et tegelikult on ka vaja sotsiaalseid suhteid . klassikalisel tasandil need suhted , mis on nagu ellujäämiseks vajalikud , reeglina tänapäevases meie ühiskonnas otseselt iseenesest neid justkui vaja ei ole . et sisuliselt saaksid ka ilma kellegagi suhtlemata endiselt poest oma toidud ja asjad kätte ja , ja nii edasi , et et teoreetiliselt justkui nagu ei oleks neid suhteid vaja , mis , mis kunagi olid ellujäämiseks olulised . sest , et need on ühiskonna mingisse kihtidesse juba integreeritud suures osas . aga puht , tundub , et bioloogiliselt on meil ikkagi meil see sotsiaalsete suhete vajadus olemas , sest et . üksildus on selline üsna hävitava mõjuga , et ikkagi mõjub tervisele väga halvasti ja suurendab kõiksugu võimalikke nii-öelda põhjuseid , miks keegi ära võib surra päris märkimisväärselt . ehk siis tegelikult võiks justkui öelda , et mingid sotsiaalsed suhted on ka vajalikud . aga jällegi , siin on sama teema , et , et ühest lähedasest sõbrast tundub , et tihtipeale piisab . nii et tegelikult vaja on nagu väga-väga vähe väga väga. . enamus inimesi , kes seda vaja , vajadus või soov , meetodi kasutavad . ma olen päris kindel , et nad ei osta poest kõige odavamaid toite , sest et vaja on ju ainult seda kõige odavamat , vaid ikkagi ostavad siis mingi enda lemmikbrändi , sest et noh , ilmselgelt , kui sa ostad seda , siis sa ostad enda selle brändi , sest see on ju kõige parem . või see on ju see õige asi , mida osta . et tegelikult enamus inimesi , minu , minu hinnangul ei, ei kasuta seda vajadus- või soov- asja nii , nii nagu selgelt ja konkreetselt , vaid pigem see on selline hästi hägune , hall piir mis minu jaoks muudab selle piiri nihutamise liiga lihtsaks ja see küsimus muutub nagu selliseks natukene , natukene ebapraktiliseks , sest et . kui sa ühel päeval otsustad , et , et see asi , see ost on sulle vajalik või see spa külastuses on vajalik ja nii edasi ja teisel päeval ütled , et see on soov , siis noh , see reegel nagu ei ole eriti hea . teine asi on see , et sellise , kui sa seda nüüd reaalselt rakendad , nii nagu ma kirjeldasin <laughs> , siis see muutub või noh , mitte ilmselt nii äärmuslikult aga võimalikult äärmuslikult seda , et mis see reaalselt vajadus on ja mis soov , siis selle asjaga võib tekkida selline liigne stress või ärevus selle säästlikkuse pärast . sest et sa sisuliselt ei võimalda endale mitte midagi osta , sest et noh , ilmselgelt meelelahutus ei ole ju vajalik ja kõik muud sellised asjad . et see , see ei ole üldse vajalik , vaid see on sünno soov ja kui sa ostad ainult asju , mis reaalselt on vaja , siis noh , see ei saa nagu eriti hea elu lõpuks olla et lühiajaliselt võib-olla jah , annab seda rakendada , kui tõesti on mingi väga-väga raske olukord . et siis lase käia , aga pikaajaliselt ma nagu sellel , ma ei näe , et see oleks võimalik niimoodi elada , et sa ostad ainult neid asju , mis on vaja ja ühtegi , ühtegi soovi ei täida endal justkui . lisaks on asi see , et , et kui sa seda meetodit üritad rakendada ja siis mis iganes põhjusel libastud , näiteks see , et sa oled inimene ja sa päriselt tahad ka mõnikord mingit sellist meeldivat asja omale osta , mis , mis ei ole nagu vajadus , vaid see on sinu soov , sest et noh . milleks sa seal tööl käid , kui sa ei, mitte midagi endale ei luba kunagi . siis peale seda kulutust võib sul tekkida päris karmid süümepiinad sellest . ja siis see omakorda võib hakata mingit , mingit sellist väikest nõiaringi käivitama , et siis sul on nagu halb , tekitab sul mingeid lisaemotsioone selle süümepiinade pärast ja oma käitumise pärast ja . ja , et miks sa küll enda , enda nii-öelda seda eesmärki jälle reitsid või sellest läbi kukkusid ja . siis võib-olla käivitub see what the hell efekt mõnel juhul isegi , mis on see , et . et kui sa nüüd ebaõnnestusid , siis vahet ei ole , siis mine , mine poodi ja osta kõik need oma soovid ära , sest kui sa juba ühe korra libastusid , siis noh , miks mitte siis juba lõpuni minna et ühesõnaga , siin võib hästi palju selliseid negatiivseid reaktsioone hakata järjest käivituma . et miks , miks see minu jaoks , see lähenemine liiga hästi ei, ei toimi ja miks see mulle ei meeldi . aga , aga kui sinu jaoks toimib muidugi , siis lase käia . kasuta edasi ja , ja anna , anna tuld , et kui see reaalset tulemust annab , siis ära lase mul ennast segada sellest . aga kui sa oled üks neist inimestest , kelle jaoks see tulemust ei andnud või tekitab liiga suurt stressi või , või siis see libastumine on viinud mingite väga soovimatute tagajärgedeni siis mina isiklikult eelistan rohkem nagu seda lähenemist . et ma küsin ostu , ostu tehes , et kuidas see ost minu elu ja ajakasutust mõjutab tulevikus . ehk et , kui ma ostan mingi , ma ei tea , tehnikavidina näiteks , noh , võtame näiteks näite , et ma ostan selle Kindli e-lugeri . ja siis ma küsin endalt , et kuidas see mõjutab minu ajakasutust . ja noh , mulle meeldib raamatuid lugeda ma nüüd ka tean muidugi , et , et mulle meeldib seda kindlist ka lugeda samamoodi , noh , paberil on alati parem muidugi endiselt , aga kindlist saab päris hästi lugeda . et , et ma tean , et ma kasutan seda , ma loen seda ja see ost tundub mulle üsna mõistlik , sest et ma õpin sealt raamatutest tegelikult päris palju kasulikke asju , nii et see on pigem nagu investeering ja , ja annab mulle meeldivaid , meeldivaid tunde kokkuvõttes , kokkuvõttes ilmselt päevi ja kuid , et ma loen ikkagi päris palju sealt . nii et see , ma ei teagi , palju see nüüd tänapäeval maksab , paarsada euri äkki , et see investeering võib ennast täitsa ära õigustada . kui ma aga mõtlen mõne , mõne muu asja peale , mis tundub jube äge . kunagi vaatasin mingit , mingit sellist oli vist vist mingi tablet'i moodi asi , kuhu sai käsitsi kirjutada ja siis need märkmed läksid arvutisse kuidagi , mingi selline asi . mõtlesin , et päris äge asi , sest ma ikkagi aeg-ajalt teen käsitsi märkmeid kuskile ja siis ma hakkasin nagu reaal- , rea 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 läbi , reaalselt läbi mõtlema , et kuidas see mu aega nagu mõjutama hakkab , siis ma sain aru , et ma tegelikult ma , alguses oleks äge , aga tegelikult praktikas ma ei kasutaks seda . ja siis ma loobusin sellest ostust näiteks . võib ka mõelda sedapidi , et , et näiteks ostad mingi , mingi mis iganes vidina või , või mingi ägeda uue teleka . mõtled , et paneks , et sul näiteks ei ole , uues korteris ei ole telekat , mõtled , et ostaks uue suure teleka . küsid endalt , kuidas see , kuidas see minu aega mõjutama hakkab näiteks praegu sa õhtuti , ma ei tea , mängid lastega või loete raamatuid lastega või , või mis iganes , käite õues lastega . aga kui sa ostaksid selle teleka sinna ja siis mõtled , et kuidas see mõjutab , et nüüd hakkate õhtul hoopis telekas istuma ja enam ei suhtlegi omavahel väga . ja see ei ole see , mida sa tahad , siis jätad selle teleka näiteks ostmata või vastupidi , ostad mingeid ägedaid lauamänge ja sa tead , et siis sul on põhjus jälle sõbrad külla kutsuda , istute maha ja mängite ja , ja , ja mis iganes . või mingit spordivarustust , et sa siis lähed siis koos sõpradega sinna sporti tegema või kasvõi üksi ja nii edasi , nii edasi . et ühesõnaga , sa mõtled läbi , kuidas see asi mõjutab . ja võib-olla on ka nii , et see , see varustus , mis sa ostad või , või need mängud või mis iganes sa ostad , et need hakkavad sulle tekitama hoopis mingit äh, tüütut äh, hooldusvajadust , ehk siis ma ei tea äh, ostad mingi muruniiduki , mida peab regulaarselt hooldama ja siis võib-olla peab või ka kuskil ladustama hakkama seda ja nii edasi . ja siis mõtled selle osaga läbi , et kas sa viitsid seda reaalselt teha <laughs> . pigem ei viitsi , siis noh , ära osta . et telli , telli omale keegi , kes tuleb , niidab ära sulle või mis iganes muu lahendus seal oleks . et , et mõtle ühesõnaga seda osa läbi . ja , ja võib ka olla see , et võib-olla hoopis see asi , mis sa ostad , ma ei tea , ostad omale korterisse või koju nõudepesumasina . Ja sest et sulle absoluutselt ei meeldi nõusid pesta , siis see aitab sul päris palju aega vabastada tulevikus ja , ja see investeering võib-olla või see ost võib-olla täiesti kasulik . ja , ja seda väärt . et , et ühesõnaga mina isiklikult eelistan nagu küsida seda , seda küsimust . ja , ja , ja võib-olla siis natuke ka laiemalt mõelda sedasi , et , et kas see ost , see või see mõju , mis sellel ostul siis on , et kas see aitab mul elada rohkem sellist elu , nagu ma tahan kas aitab liikuda sellise elu suunas või mitte . või hoopis , hoopis tapik , mõnikord võib see osutuda takistuseks selle jaoks . näiteks , et äh, väärtustan minimalistlikku kodu , aga siis ostan hästi palju asju siia , et äh, mul ei ole neid asju lõpuks kuhugi panna , siis on kõik mingid äh, tööpinnad , lauad äh, ja riiulipinnad mingid kola täis ja see teeb selle minimalistliku elu üsna mitteminimalistlikuks . et , et mina ei eelista nagu seda mõtteviisi , et mõelda sedapidi läbi . ühesõnaga , loodan , et said siit jällegi ühe mõtteaine või , või mitu . ja , ja anna mulle ka teada , et kas sina oled seda vajaduste , soovide lahendust kasutanud , kuidas see sinu jaoks toimib , või oled seda minu pakutud lahendust kasutanud , minu , minu see ei ole küll minu välja mõeldud , aga , aga seda lahendust siis , et küsida endalt , et kuidas see mõjutab . ja kuidas see võiks sinu elu mõjutada , et kas viib soovitud suunas või mitte . et kumb lahendus sulle paremini toimib või on sul hoopis mingi kolmas lahendus , mis on veel vingem , mida võiksid ka meiega jagada . et anna mulle siis teada . minu poolt tänaseks kõik ja kohtume juba järgmine kord . tšau .